Kple dodoɖedzi yi ke dze nɛ le ŋde ya tsɔ nɛ. Dzi be ame ɖe nesrɔ̃ be asi yi dzi le yeyea me. Woadze subɔsubɔnyawo gbɔgblɔ na Mawu. Que quelqu'un commence par adorer le nom de son Dieu, le Dieu vivant, le Dieu tout-puissant. Tu es l'alpha et l'oméga. Nous t'adorons, Seigneur. Oh, tu es digne de. Tu es l'alpha, tu es l'alpha, l'oméga et l'oméga. Nous t'adorons, nous t'adorons, eh, Seigneur. Tu es digne de. Nous te rendons toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne, tu es digne. Oh, nous te rendons toute la gloire. Nous te Tu es l'alpha, oh, et l'oméga. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de. Seigneur, nous te rendons, te Adore-le, adore-le, adore-le ce matin. Subɔe le ŋdi ya, subɔe le ŋdi ya. Wò koe nye fia le anyigba. Wò ɖeka koe nye ŋusẽwo katã tɔ le tsiẽƒe. Adore le roi des rois, adore le Seigneur des seigneurs. Subɔ aƒetɔwo ƒe aƒetɔ la. Yehowa, elolo. Mebe le dziƒo. Mawu wò koe nye fia le anyigba dzi, le anyigba. Wò ɖeka koe, wò koe nye ŋusẽwo katã tɔ. Oh, le tsiẽƒe, oh, le tsiẽƒe, enya aʋafia. Yehowa. Alléluia, Alléluia. Yehowa, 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 yeah. Adorable Père, merci encore ce matin. Papa, mi gale akpe dam na wò le ŋdi ya. Merci ce matin. Akpe na wò le ŋdi ya. Merci ce matin. Akpe na wò le ŋdi ya. Merci ce matin. Akpe na wò le ŋdi ya. Merci ce matin. Akpe na wò le ŋdi ya. Merci pour la vie. Akpe na wò. Merci pour ton amour. Akpe na Merci lɔlɔ̃. pour ta grâce. Akpe na Merci amenuveve la. Seigneur. Akpe na wò. Merci Aƒetɔ. Seigneur. Akpe na wò. Aƒetɔ. Merci Seigneur. Akpe na wò. Qui sommes-nous Ame ka pour mériter ceci? Qui sommes-nous Me ka mi pour être en vie? Bena. Qui sommes-nous Me ka mi pour être comptés parmi les vivants? Na. Reçois la gloire. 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 Reçois la gloire éternelle. Dzi. Alléluia. Merci Seigneur. Aƒetɔ, akpe na wò. Merci Seigneur. Akpe na wò, Aƒetɔ. Merci Seigneur. Akpe na wò, Aƒetɔ. Ta parole est oui et amen. Wò nya la nye ẽ kple amen. Nous voulons encore l'écouter. Eye mi gadi bena míase wò nya. Dispose nos cœurs. Dzra míaƒe dziwo ɖo. Ouvre nos entendements. Na ʋu nusese le mía me. Que nous fassions un avec toi. Ne míawɔ ɖeka kpakpli wò. Et que ta parole change notre vie. Wò nya la wòatrɔ míaƒe agbewo. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Connais-tu Jésus-Christ? Ɖe nènya Yesu Kristoa? Connais-tu Jésus-Christ? Ɖe nèdze si Yesu Kristoa? C'est par cette interrogation que nous allons ensemble nous approcher de la table du Seigneur ce matin. Enyabiase ya me ye míawo katã míanɔ ate ɖe Aƒetɔ la ƒe kplɔ̃ nu le ŋdi ya. Certaines personnes suivent Jésus-Christ, mais ne le connaissent pas. Ame aɖewo dze Yesu Kristo yome vɔ gake womedze si o. Parce qu'ils l'ont suivi à cause de telle ou telle chose seulement. Elabe wodze eyome ɖe enu si loo alo ekeme ta ɖeɖe ko. La méconnaissance de Jésus a été également l'une de ses préoccupations avec ses disciples un jour. Yesu manyamanya va nye enya ɖe yi ke me wòɖe kple eƒe nusrɔ̃lawo gbe ɖeka gbe. Plusieurs d'entre ceux qui se disent enfants de Dieu, adorateurs de Christ, ne voient que des miracles que Ye Jésus fait. Geɖewo yiwo be yewonye Mawu ƒe viwo la, yewo woawo Mawu ƒe alo Yesu ƒe nukunuwo ko kpɔm wole. Ce qui a désorienté notre monde aujourd'hui et nous n'arrivons pas à connaître la personne de Jésus-Christ. Nu yi ke wɔ be xexea tra mɔ egbea ye mi megate ŋu le de dzesi ame yi tɔgbe Yesu Kristo nye o. Alors que les miracles dans le royaume de Dieu ont plusieurs objectifs. Wònye bena le Mawu ƒe fiaɖuƒe la me la, nukunuwo ɖo taɖodzinu geɖewo. Certains d'entre ces objectifs sont que Taɖodzinu yawo ƒe ɖewoe nye be ils rendent témoignage de Jésus-Christ lui-même. Woɖina ɖase ku ɖe Yesu Kristoa ŋutɔ ŋuti. Ces miracles authentifient la vérité de son message. Nukunu yawoe ɖona kpe eƒe nya ƒe nyateƒe dzi. Ces miracles prouvent son identité. Nukunuawoe ɖena yeƒe nyenye yi ke le esi fiana. C'est cette partie de l'identité de Jésus-Christ qui retiendra notre attention ce matin. Eye Yesu ƒe nyenye le ye ɖokui si ya la, ya ye anye nu yi nu míawɔ dɔ le le ŋdi ya. Qui est Jésus-Christ? Ame kae nye Yesu Kristo? Quelle est son identité? Eye nyenye me kae le esi o? Certaines caractéristiques vont nous amener à connaître Jésus ce matin. Dzesidenu ɖewo woakpe ɖe mía ŋuti bena míadze si Yesu le ŋdi ya. Sur ce, nous vous proposons Eya ta la lecture de Jean chapitre 6. Míabia tso mia gbɔ be míaxlẽ nu le Yohanes ƒe agbalẽ eta adelia me. Nous lisons les versets 67 jusqu'au 71e. Míaxlẽ tso kpukpui 69 ayi ɖe 71 dzi. Tout le chapitre 6 nous est très important, Eta adea katã le vevie na mí. Mais vous nous permettez de lire ces versets que nous venons de citer. Vɔa míaɖe mɔ na mí bena míaxlẽ kpukpuiwo míegblɔ fia ɖeɖe ko. Jean chapitre 6, versets 67 à 71. Jésus donc dit aux 12: «Et vous, ne voulez-vous pas aussi vous en aller?» Simon Pierre lui répondit: «Seigneur, à qui irions-nous? Tu as les paroles de la vie éternelle. Et nous avons cru et nous avons connu que tu es le Christ, le Saint de Dieu.» Alléluia. Amen. Jésus leur répondit: «N'est-ce pas moi qui vous ai choisi, vous les 12, et l'un de vous est un démon?» Il parlait de Judas Iscariote, fils de Simon, car c'était lui qui devait le livrer, lui, l'un des 12. Amen. Amen. Yohanes ƒe agbalẽ ta 9 tso kpukpui 76 yi ɖe 71. Tete Yesu gblɔ na ame 12awo bena, alo miawo hã ɖe miele didim be miadzo mahã? Simon Petro ɖo nu nɛ bena, Aƒetɔ, ame ka gbɔ gɔ̃ míaʋu ayi mahã? Agbe mavɔ nyawo le asiwò. Eye míexɔe se, eye míedze sii bena wòe nye Kristo, Mawu ƒe Kɔkɔetɔ la. Yesu xɔ edzi na wo bena, Menye nyee tia mi ame 12 oa? Eye mia dometɔ ɖeka nye Abosam. Ke Yesu ye, ke egblɔ esia le Yuda, Simon Iskariot vi ŋuti, elabena eya ye nye ame si le eyome mɔ fia ge eye wònye ame 12awo dometɔ ɖeka. Amen. Connais-tu Jésus-Christ? Ɖe nèdze si Yesu Kristoa? Comme nous venons de le dire dans les objectifs des miracles, Ale yi ye míegblɔe le nukunu ƒe taɖodzinuwo me enea. Ils rendent témoignage de Jésus-Christ. Woɖina ɖase ku ɖe Yesu Kristo ŋuti. Mais malheureusement, de nos jours, Vɔa dzɔgbevɔ̃etɔe le míaƒe gbeŋkekewo me, les miracles glorifient les hommes. Enukunuawo va dena bubu amegbetɔwo Et ŋuti. nous-mêmes aussi, nous nous glorifions. Eye mía ŋutɔwo hã míedona mía ɖokuiwo ɖe dzi. Et nous faisons ombrage à celui qui accomplit les miracles. Eye míetsɔna nu tsɔna nukunuawo wɔla ya dzi. Les gens s'approprient ces miracles, se disent: «C'est moi qui ai guéri, c'est moi qui ai fait ceci, c'est moi qui ai fait cela.» Et Jésus n'est plus vu. Eye amewo tsɔna nukunuwo tsɔna wɔna woa ɖokuiwo tɔ aƒo adegbe be ẽ enyee yɔ dɔ, enyee do gbe ɖa, nyee wɔ yi kple ekeme eye Yesu ya megadze na o. Les miracles authentifient la vérité de son message. Nukunuawo la woɖena yeƒe nya ƒe nyateƒenyenye fiana. Mais aujourd'hui, parce que nous ne connaissons pas celui que nous adorons, Vɔ egbea yi wònye be mi medze si ame yi subɔm míele o ta, la vérité n'est plus celle du Seigneur. Ekema nyateƒea meganye Aƒetɔ la tɔ o. La vérité est devenue vérité pour chacun. Eye nyateƒea la eva zu ame sia ame ŋutɔ be nyateƒe. Et ce qui va entrer dans notre intérêt devient vérité pour nous. Eye nu yi ke anye míaƒe gomekpɔkpɔ la eya ye nye nyateƒe na mí. Même si cela ne tient pas la route, Ne enua meganyo o hã, nous faisons tout possible pour trouver un verset dans la Bible et coller à ce que nous sommes en train de faire. Míedzena agbagba ɖe sia ɖe be míakpɔ kpukpui ɖe le Biblia me míatsɔ ata ɖe nu yi wɔm míele la ŋuti. Mais j'espère que ce matin, Vɔa mexɔ se bena le ŋdi ya, mon souhait le plus ardent, nu yi nye didi c'est vevie qu'à la fin de ce message, eye nye be le nya ya gbɔgblɔ vɔ me la, nous puissions prouver l'identité de Jésus, míate ŋu aɖe Yesu ƒe nyenye yi le sa ŋdi la vraie afia. Personnalité, Yeƒe nyenye et ŋutɔŋutɔ wa. Que nous puissions connaître celui qu'il est, Ene míate ŋu adze si ame yi wònye. Afin de mieux le servir. Ale bena míasubɔ nyuie. Alléluia. Amen. Connaître le Seigneur Adze si Aƒetɔ la pour mieux le servir. Bena nàte ŋu asubɔe nyuie wu. Qui est-il? Ame ka ye wònye? Jésus-Christ Yesu Kristo wa est omnipotent. Enye ŋusẽwo katãtɔ. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Le Seigneur Jésus Aƒetɔ Yesua a tout pouvoir. Ŋusẽwo katã le esi. C'est pourquoi il pouvait dire, Nu ma ta wòte ŋu gblɔ bena tout pouvoir m'a été donné. Wotsɔ ŋusẽwo katã nam tso dzi. Oh, Alléluia. Amen. Tout pouvoir m'a été donné. Wotsɔ ŋusẽwo katã nam. Et vraiment, tout pouvoir lui a été confié Eye wònye nyateƒe be wotsɔ ŋusẽwo katã nɛ. Afin qu'au nom de Jésus, Ale be le Yesu ƒe ŋkɔ me la, tout genou fléchisse klo sia klo ne dze. Sur la terre, Le anyigba dzi, sous la terre, anyigba te, même dans le ciel. Le dziƒo gɔ̃ hã. Parce que le nom Jésus Be ŋkɔ Yesu la a tout le pouvoir de faire fléchir tous les genoux. Ŋusẽ le ŋusẽwo katã le ŋkɔ ya si be ne klo sia klo wòadze. Alléluia. Amen. Jésus avait toute la puissance d'agir. Katã nɔ Yesu si be ne wòatsɔ wɔ Et le dɔ ye. Passage que nous venons de lire Aïe. Dans Jean chapitre 6, Nu yi míexlẽ le Yohanes ƒe agbalẽ ta dea mea, les premiers versets l'ont démontré kpukpui gbãtɔwo ɖe fia au moment où Jésus a vu une foule nombreuse, le gayime ye Yesu kpɔ ameha gã ɖe mais affamée. Vɔ ame yiwo edɔ nɔ wuwum. Cette foule-là souffrait parce qu'elle n'avait rien mangé pendant un bon moment. Eye ameha gbogbo yawo nɔ fu kpem elabe womeɖu nu o. Et Jésus a dit à ses disciples, Eye Yesu gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo. Où allons-nous trouver des choses à leur acheter? Fi ka ye míakpɔ enu le be míaƒle na wo? Et la Bible ajoute au verset 6 Eye Biblia gblɔe yi edzi le kpukpui adea me que Jésus disait ceci pour les éprouver. Be Yesu gblɔ esia be ne wòado akpɔ. Parce que la question était adressée plus précisément à Philippe. Elabe Filipo ye nye ame yi wòbia nya la ye tututu. Et c'est moi qui le dis, je pense qu'il était le responsable du social. Hein? Ke nyanyea ma gblɔe ale be mexɔ se bena eyae nye ame yi ke kpɔna hadomenuwo amewo ƒe hiahiãwo ƒe nyawo gbɔ. Quelqu'un a faim, c'est lui qui doit chercher à lui trouver à manger. Ne dɔ wu ame ɖe la, eya ye ɖo la adi nunu be ame. Où achèterons-nous des pains pour que ces gens aient à manger? Philippe. Afi ka ye míate ŋu aƒle abolo le bena ame yawo katã woate ŋu aɖu nu ma? Et la Bible ajoute qu'il le disait ainsi pour éprouver Philippe. Eye Biblia gblɔ yi edzi be egblɔ esia be wòatsɔ ado Filipo kpɔ. Frères et sœurs dans le Seigneur, Nɔviwo le Aƒetɔ la me, tu es en face de quelle épreuve ce matin? Dodokpɔ ka ƒe ŋkume nèle le ŋdi ya o? Tu es en face de quelle épreuve qui semble être difficulté, problème pour toi? Dodokpɔ ka ye nye ma le ŋkuwò me eye ele kpɔm abe wònye fukpekpe alo nɔnɔme sesẽ ɖe na wò ene? Jésus a tout pouvoir. Ŋusẽwo katã le Yesu si. Je répète, Jésus a tout pouvoir. Megale gblɔm ke ŋusẽwo katã le Yesu si. Mon Seigneur est omnipotent. Nye Aƒetɔ la nye ŋusẽwo Il katã a tɔ. Toute la force Ŋusẽwo katã le esi. Pour pouvoir agir devant ce problème, Bena wòate ŋu aɖe zɔ le pour kuxe ma ŋu. Intervenir devant cette difficulté. Bena wòaɖe zɔ le nɔnɔme sesẽ ma me. Même si c'est une épreuve, je te rassure que tu vas réussir. Ne nye dodokpɔ wònye na wò hã meka ɖe dzi na wò bena wò la ɖu. Si c'est une épreuve, tu vas accéder à la classe Ne supérieure. wònye dodokpɔ wònye na wò la wò la Tu ne vas pas échouer. Wò mage o. Tu ne vas pas échouer. Wò mage o. Tu ne vas pas échouer. Mage o. Tu ne vas pas échouer. Mage o. Tu ne vas pas échouer. Mage o. Parce que celui qui t'éprouve, Ame yi le do wò kpɔ la. C'est le Tout-Puissant. Eyae nye ŋusẽwo katã tɔ. Alléluia. Amen. Jésus, après avoir posé cette question, Esi Yesu bia nya sia se vɔ la. Est allé à l'axe. Ekema eɖe zɔ. Il est allé plus loin Eyi ŋkɔ ɖe dzi wu. Pour prouver sa réelle personnalité, son identité. Bene wòaɖe ame yi ŋutɔŋutɔ ƒomevi wònye la afia. La parole de Dieu nous dit Mawu ƒe nya gblɔ na mi be. Qu'un jeune garçon avait cinq pains d'orge Be ɖekakpui aɖe le afi ma ye abolo ame et deux poissons. si kpakple akpavi ame eve. Et on a intimidé entre griffes l'enfant, hein. Eye míagblɔe le ahamakatsɔlawo me ale be wokli ŋku do ɖevia. Et on a retiré ces cinq pains et ces deux poissons. Eye woxɔ yeƒe abloawo kple yeƒe akpawo akpaviawo. Je ne sais pas quelle serait l'attitude de ce jeune garçon. Nyemenya gbemagbe ale yi tutu ɖevi ma awɔ ɖo ya o. Mais ce que je sais, c'est qu'il a laissé faire. Vɔa nu yi menyae nye be eɖe asi woxɔ nuawo. Il a laissé faire. Eɖe asi woxɔ nuawo. Et parce qu'il a laissé faire, Eye eyi wòɖe asi ta la. Le jeune garçon est dans la Bible aujourd'hui. Eya wɔ bena ɖekakpui alo ŋutsuvi ya hã le Biblia me egbea. Son histoire est racontée dans la Bible aujourd'hui. Eye wogblɔ ya hã ƒe ŋutinya le Biblia me egbea. Si une Bible serait encore écrite, si une Bible serait encore écrite, Ne wòanye be woagaŋlɔ Biblia bubu aɖe la. Que ton nom s'y trouve. Ekema wò ŋkɔ nenɔ eme. Que ton nom s'y trouve. Wò ŋkɔ nenɔ eme. Mais si une Bible n'est plus écrite, Vɔ ne womagaŋlɔ Biblia bubu o la. Que ton nom se trouve dans le livre de vie. Wò ŋkɔ nenɔ agbegbalẽ la me. Je dis que ton nom se trouve dans le livre de vie. Wò ŋkɔ nenɔ agbegbalẽ la me. Lorsque le garçon a donné les cinq pains et les deux poissons, Eyi ye ŋutsuvi atsɔ eƒe aboloawo kple akpaviawo na la. Vous connaissez l'histoire. Mienya ŋutinya. 5000 hommes ont été nourris. Ewɔ bena ŋutsu 5000 kpɔ nuɖuɖu. Sans compter les femmes et les enfants. Womexlẽ nyɔnuwo kple ɖeviwo o. Frères, frères, Nɔviwo. Sœurs, Nɔvi nyɔnuwo. Combien de bouches as-tu à nourrir? Ame nene ye dzie ne le kpɔkpɔm o. Combien de personnes sont à ta charge? Ame nene ye dzie ne kpɔna o. J'aimerais te dire ce matin, Medi be magblɔ na wò le ŋdi ya be. Le Seigneur est omnipotent. Aƒetɔ la nye ŋusẽwo katã tɔ. Le Seigneur est omnipotent. Aƒetɔ la nye ŋusẽwo katã tɔ. Il est capable de nourrir plus de 5000 personnes. Eye nutete le esi bena wòana nuɖuɖu amewo Ce n'est pas toi et ceux qui sont sous ton contrôle qui ne pourra pas nourrir. Eye menye wò kpakple ame yiwo dzi kpɔm nèle la. Je te rassure ce matin. Mele ka ɖe dzi na wò le Si c'est l'épreuve du manger qui se présente à toi ce matin, Ne dodokpɔa alo nuɖuɖue nye dodokpɔ le ŋkɔ na wò le ŋdi ya. Le défi est déjà levé. Ekema woɖe Le défi est déjà relevé. Woɖe adaka Je dis le défi est déjà relevé. Avec le Seigneur, le défi est relevé. Aƒetɔ la Tu vas trouver à manger. Tes enfants vont trouver à manger. Woakpɔ nu aɖu. Tes petits-fils vont trouver à manger. Tɔgbuiyɔvi, mamayɔvi Pas trouver à manger seulement. Akpɔ nu aɖu menye nu Mais ko. tu vas réaliser. Vɔ wò la gawɔ nu. Je tu vas réaliser. Agawɔ nu hã. Alléluia. Amen. Parce que celui que tu as suivi, Elabe ame yi ne kplɔ il ɖoa. est le Tout-Puissant. Eya nye ŋusẽwo katã tɔ. Amen. Amen. Devant quelle épreuve te trouves-tu ce matin? Dodokpɔ ka ye le ŋkume na wò le ŋdi ya? Le Seigneur Aƒetɔ la est le Tout-Puissant. Eya nye ŋusẽwo katã tɔ. À partir du 16e verset du chapitre 6, Tso kpukpui ɛ ɛ tso ta ade ƒe kpukpui atɔ̃a mea. Jésus marcha sur les eaux. Yesu zɔ tsi dzi. Alléluia. Amen. Jésus marcha sur les eaux. Yesu zɔ tsi dzi. Ses disciples étaient partis pour aller de l'autre côté de la rive. Yebe nusrɔ̃lawo dzo yi be woayi ɖe eƒua be go keme. Et la Bible nous dit qu'il y avait un vent qui soufflait. Ye Biblia gblɔe be aya ɖe nɔ ƒoƒom. Et ce vent qui soufflait déjà était handicap pour les disciples de pouvoir évoluer normalement. Eye aya si nɔ ƒoƒom la va zu fu ɖe na ame na nusrɔ̃lawo be woate ŋu azɔ yi ŋkɔ nyuie. Il y avait déjà l'obscurité parce que le soir était déjà venu. Ɛɛ viviti do vɔ elabena woto fiẽsi me do. Et lorsqu'ils étaient sur la mer, Eye game wonɔ ƒu la dzia. Dans leur barque, Le woaƒe aklo la me la. Jésus n'était pas dans la barque avec eux comme d'habitude. Yesu menɔ ʋua me kakple wo abe ale yi wonɔna woa gbɔ tsã ene. Il ne les a pas rejoints comme d'habitude. Meyi ɖatu wo abe ale yi wowɔnɛ koko ene o. Et lorsqu'ils ont ramé un tout petit peu, Eye yi woku ʋua yi ŋkɔ vie la. Ils voient quelque chose Wokpɔ nane ɖo qui ɖa. N'est pas naturel. Yo ale ƒe nu yi kpɔm wole la wokpɔ be menye amegbetɔ ƒe nugɔmesese ƒe nu ye o. J'ai beaucoup fait le village, la ferme. Ɛɛ pastor be yenɔ kɔƒe sugbɔ. Et c'est dans les montagnes Eye que nous avons vécu. Teƒe yi yewonɔ la enye etowo dome. Quand certaines nuits nous sortons, Ne ezã ɖewo me yewo do goa. Nous rencontrons des choses inhabituelles. Yewo dona go nanewo yiwo ke yewo mekpɔna edziedzi o. Surtout dans la nuit. Vevietɔ le zã me. Et si tu n'es pas courageux, Eye ne dzideƒo mele asiwò o la. Tu risques de tomber évanoui. Ne menya wɔwɔ la, a nu adze dziwò abu do. Il n'y a pas question de je suis fort, hein. Eo nye ame sesẽ be nya mele eme o. Il n'y a pas question de je suis chrétien, hein. Menye be nye ame nye kristotɔ be nya ye o. Il n'y a pas question de je sais prier, hein. Menye be nye ame nya gbedodoɖa be nya ye o. Il n'y a même pas question de je suis pasteur. Menye be nakpɔ be yae nye pastor ye o. Quand ça arrive Ne nua va dzɔ ɖe. Et que ça semble t'emporter à l'au-delà, Eye wòva le abe ɖe wò nua kplɔ yina ɖe go keme dzi enea. Tu vas avoir peur. Vɔvɔ̃ alé wò. C'est cette histoire de cet évangéliste qui est allé annoncer Enye la bonne nouvelle. Mawu nyakakala ya yi ke yi be yeaɖe gbeƒã nya nyui la ƒe nya. Il a bien prêché. Eye wògblɔ nya nyuie. Il a encouragé les gens à ne pas avoir peur. Eye wòdo ŋusẽ amewo be womeganɔ vɔ̃ o. Quand on a Jésus, on n'a pas peur. Ne woxɔ Yesua, womevɔ̃na o. Là où il est allé prêcher, c'est derrière une forêt des cannibales où on tue les gens et on mange. Eye afi yi wòyi ɖaɖe gbeƒã nya la le la, enye a ave aɖe ƒe megbe dome. Ave ma mea, wowuna ame woɖuna le avea me. Et lorsqu'il a fini sa campagne, Eye wòwɔ yeƒe mawunya il kaka devait vɔ. Traverser la forêt pour repartir. Eɖo la trɔ to avea me ava yi. Et chemin faisant, Eye wònɔ mɔa dzi la. Sa moto est tombée en panne. Yeƒe mɔ hã va gblẽ. Les phares ont refusé. Edzoawo gbe sisi. Et il est là-bas en train de tourner dans la forêt. Eye wònɔ teƒe ma le avea me. À un moment donné, Eva ɖo ɣe aɖe yia, il voit une lumière qui est en train de s'approcher. Eva kpɔ be edzo ɖe gbana ye gbɔ. Et notre grand évangéliste Eye míaƒe mawunyakakala gã qui ya a prêché de ne pas avoir peur, yi va yi gblɔ mawunya be amewo meganɔ vɔvɔm o la, il s'est jeté par terre, il a commencé par crier: Eya ŋutɔ dze anyi eye wòdze ɣli dodo. Mangez-moi en même temps, c'est fini, mangez-moi en même temps. O menya be evɔ na mitsɔ miɖu nu zi ɖeka mumue. Puisque la lumière s'approchait plus de lui, Elabe ekpɔ be dzoa nɔ tetem ɖe ye ŋuti. Il a fermé fortement les yeux pour crier: Mangez-moi en même temps. Eye wòmia ŋku sesĩe henɔ ɣli Il n'y a dom pas be question de grand pasteur. Menye pastor gã be nya meli. Quand c'est histoire de mort, tout le monde a peur. Ne ku be nya ye dze anyi ko ame sia ame vɔ̃na. Heureusement pour lui, ce n'est pas les gens qui mangent les gens en même temps. Eya gbɔ nyo gbe ma gbe be menye ameɖulawoe va ha ɖeke o. C'était les membres de l'autre côté qui étaient venus aussi suivre la croisade. Ame yiwo ke tso avea be afi yi godzi wòkpa va yina wo hã wova yi takpe Et lorsqu'on a torché l'avion, on dit: Mais pasteur, c'est toi? Eye wova si dzoa ɖe dzi wo be o pastor ewoe ya. Ah oui, c'est lui. Ɛ nyateƒe ye. Les disciples, lorsqu'ils étaient sur la mer en train de ramer, Gayime ye nusrɔ̃lawo nɔ ƒua dzi nɔ ʋua ils ont vu quelqu'un qui marchait sur les eaux. Wokpɔ ame aɖe yi ke nɔ tsia dzi Ce n'est zɔm. pas possible. Nu ya mate ŋu ava me o. Toujours quand on veut traverser ce lieu-là, Evevetoa ne wova to teƒe il ya. faut prendre la barque. Ele be na nanɔ Il tɔdziʋu faut me. prendre une pirogue. Ele be nanɔ aklo Il me. faut prendre un bateau. Ele be na nanɔ Mais tɔdziʋu me. le jour-là spécialement, Keke ma dzi tɔxɛ ya. il y avait un monsieur Ame aɖe nɔ anyi. qui a le contrôle de la nature dans sa main. Yi ke lé xixia Ce ɖe monsieur s'appelle Jésus de Ye Nazareth. woyɔna bena Yesu Il a Nazaretɔ. toute puissance. Ŋusẽwo katã le Il ye peut si. parler à l'eau. Ate ŋu aƒo nu na L'eau va devenir la terre ferme. Azu anyigba Et c'est ce qui s'était passé le jour-là. Ye dzɔ gbe ma gbe. Jésus marchait sur l'eau. Wònɔ tsi la dzi Et zɔm. il ne s'enfonçait pas. Eye menɔ tsia me. Frères et sœurs dans le Seigneur, Nɔviwo le aƒetɔ la me. Jésus a tout le pouvoir Ŋusẽwo katã le Yesu si. De rendre l'eau ferme sur toi. Be wòawɔ be tsia ne Jésus a toute la puissance Ŋusẽwo katã le Yesu si. De transformer ce que tu vois que c'est impossible. Be nu yi kpɔ ne le be mate ŋu awɔ o la. Parce que c'est un Dieu d'impossible. Elabe eyae nye Mawu yi ke Ce tɔna nu qui siwo est meganyo na impossible o. est possible pour lui. Eye nu naneke meglo wɔ nɛ o. Les disciples ont commencé par crier. Eye nusrɔ̃lawo dze ɣli dodo. La Bible nous dit Biblia gblɔ na mi bena. Que les disciples ont eu peur Be vɔvɔ̃ lé nusrɔ̃lawo. En voyant cet homme marcher sur l'eau. Kpɔ ŋutsu ya wonɔ tsi dzi Ils zɔm. ont eu peur. Ewɔ bena wovɔ̃. Frères et sœurs dans le Seigneur, Nɔviwo le aƒetɔ la qu'est-ce qui me. te rend peur ce matin? Nu ka ye le do vɔvɔ̃ na wò le ŋdi ya? Qu'est-ce qui te rend peur ce Nu matin? ka ye le do vɔvɔ̃ na wò le Je ŋdi dis, ya? qu'est-ce qui te rend peur ce Be nu ka matin? ye le do vɔvɔ̃ na wò le ŋdi ya? L'omnipotent est avec toi. Enu Le Tout-Puissant est avec toi. ŋusẽwo katã tɔ li kpli Le wò. Tout-Puissant est avec toi. Ŋusẽwo katã tɔ li kpli Le wò. Tout-Puissant est avec Ŋusẽwo toi. katã tɔ li kpli wò. Il n'a pas à craindre quoi que ce soit. Eye meɖo la vɔ̃ na naneke o. Parce que Elabena il maîtrise le monde, la nature est dans sa main. Eya ɖo ŋusẽ ɖe xixia dzi eye xixia le eƒe afɔ. Alléluia. Amen. Est-ce que c'est lui que tu adores? Eya subɔmee nèlea. Est-ce que c'est lui que tu adores? Eya subɔmee nèlea. J'aimerais te dire ce matin, Dzi bena magblɔ na wò le ŋdi ya be. si c'est lui que tu adores, O nye eya subɔm nèle la. Oublie ta maladie. Ekema ŋlɔ wò dɔlélea Si be. c'est lui que tu adores, Eya subɔm nèle la. Oublie le méchant. Ŋlɔ ame vɔ̃ɖi ma be. Si c'est lui que tu adores, Eya subɔm nèle la. Oublie le sorcier. Ŋlɔ adzetɔ ma Parce be. que Jésus de Nazareth Elabe Yesu a Nazaret. dominé les sorciers. Eɖu adzetɔwo Il a dzi. dominé les méchants. Eɖu ame Il vɔ̃ɖiwo a dzi. dominé les maladies. Eɖu dɔlélewo dzi. Il a dominé ce qui peut nous rendre peur. Nu yi ate do vɔvɔ̃ na mi Ce na matin, le ŋdi ya. N'aie pas peur. Mègavɔ̃ o. N'aie pas peur. Mègavɔ̃ o. N'aie pas peur. Mègavɔ̃ o. Le Tout-Puissant est avec toi. Ŋusẽwo katã tɔ la li kpakpli wò. Les disciples avaient peur. Vɔvɔ̃ lé nusrɔ̃lawo. Mais Vɔa. Le courageux Pierre Petro yi ke ye dona nu se nua a dit, egblɔ bena si c'est vraiment toi, ne wònye be wòe le nyateƒe me la, permets à ce que moi aussi je vienne. Ekema ɖe mɔ bena nye hã mava. Et ma parole me dit Eye enya gblɔ be qu'il est sorti de la barque. Edo go le akloa me. Il a posé son pied. Eye wòtsɔ afɔ tsɔ ɖo ɖa. Il voit que c'est dur. Ekpɔ be wò nua teƒea Il sesẽ. pose le second pied. Gaɖo afɔ velia. Il voit que c'est dur. Ekpɔ be teƒea sesẽ. Il pose le troisième Gaɖo pied. afɔ etɔ̃lia. Il voit que c'est dur. Ekpɔ be teƒea Tu sesẽ. vas avancer. Wòla zɔ. Tu vas avancer. Wòla zɔ yi kɔ. Tu vas avancer. Wòla zɔ yi kɔ. Même si les gens s'enfoncent là-bas, Wo gale nyrɔ hã. toi tu vas avancer. Wòya wòla zɔ yi kɔ. Parce que le Tout-Puissant est avec toi. Elabe Ŋusẽkatãtɔ Le le kpakple. Tout-Puissant est avec toi. Ŋusẽkatãtɔ Le le kpakple. Tout-Puissant est avec toi. Ŋusẽkatãtɔ Il le ne va pas te kpakple. lâcher. Magblẽ wò Il ɖi ne va o. pas t'abandonner. Magblẽ wò ɖi o. Même lorsque Pierre a fait naufrage de sa foi Eye Petro va ɖe asi be ebe xɔse va nyrɔ la. Et il a commencé par observer la nature que d'observer le Tout-Puissant. Eye wòdzo va dze ŋkuléle ɖe xexea me ŋuti megale ŋku lé ɖe Ŋusẽkatãtɔ ŋuti oa. La Bible nous dit qu'il a commencé par s'enfoncer. Biblia gblɔ be edze nyɔnyrɔ. Oublie ce qui t'entoure. Nu yiwo ƒo xlã wa ŋlɔ wo Je be. dis oublie ce qui t'entoure. Ŋlɔ nu yiwo ƒo xlã wo be. Regarde le Seigneur. Eye nakpɔ Aƒetɔ la Regarde dzi. le Seigneur. Kpɔ Aƒetɔ la ɖo. Vois son autorité. Kpɔ ebe tɔnye. Vois sa toute puissance. Kpɔ ebe ŋusẽ ɖa. Et tu arriveras au bon port. Eye wòla da aƒe. Tu arriveras au bon port. Eye wòla da aƒe. Tu arriveras au bon port. Wòla da aƒe. Alléluia. Amen. Lorsque Pierre a fait naufrage dans sa foi, Eye Petro ƒe xɔse nyrɔ la. Jésus ne l'a pas abandonné. Yesu megblẽ ɖi Il o. a envoyé sa main. Yesu do ebe asi Il ɖo la. l'a saisi. Eye Yesu lé. Il l'a saisi. Yesu lé. Il l'a saisi. Yesu lé. Que Jésus saisisse quelqu'un ce matin. Lé ame ɖe le ŋdi ya. Quelqu'un qui a commencé par faire naufrage dans Ame sa ɖe yi foi. ke le nyɔnyrɔ kple Que xɔse. Jésus le saisisse ce matin. Do ebe asi ɖe Que wòalé Jésus o. te ramène. Yesu ne Que Jésus te ramène. Yesu ne Que trɔ wo Jésus te ramène. Yesu ne trɔ wo Parce qu'il est le Tout-Puissant. Elabe enye Ŋusẽkatã. Rien ne peut l'empêcher Naneke mate ŋu axe de mɔ nɛ. te ramener. Bena wòatrɔ wò gbɔ va o. Dans cette affaire, tu ne feras pas la prison. Le enya ya mea ɖe, o ma yi gakpa me o. Je dis dans cette affaire, tu ne feras pas la prison. Ebe le nya ya me la, o ma yi gakpa me o. Quelqu'un est allé à la croix pour que toi tu puisses avoir la vie. Ame ɖe yi ɖe atitsoga dzi bene wòya nakpɔ agbe. Jésus a déjà fait la prison à ta place. Yesu yi gakpa me le teƒe La o. solution va venir. Eɖo ŋuti La ava. solution va venir. La solution va venir. Ŋuti ava. Crois au Seigneur. Wò Aƒetɔ la dzi se. Crois à ton Seigneur. Wò Aƒetɔ la dzi se. Crois à ton Seigneur. Wò Aƒetɔ la dzi se. Parce qu'il est le Tout-Puissant. Elabena ya nye Ŋusẽkatãtɔ. Alléluia. Amen. Jésus, il n'est pas seulement le Tout-Puissant, Yesu la menye Ŋusẽkatãtɔ ko wònye o. mais Jésus-Christ, il connaît tout. Vɔa eganya nuwo katã hã. Jésus-Christ connaît tout. Yesu Kristo nya nuwo katã. Alléluia. Amen. Jésus-Christ te connaît. Yesu Kristo dze si wò. Je dis, Jésus-Christ te connaît. Mebe Yesu Kristo dze si wò. Là où tu es assise, Jésus-Christ te connaît. Wò nyɔnu, Yesu Ce Kristo que dze si tu es en train de penser, Jésus-Christ sait cela. Nu yi susum nèle le wò tame hã, Yesu nyae. Oh, alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Jésus lit dans les pensées des gens. Yesu xlẽna nu le amewo ƒe susu me. C'est comme une lumière Ele abe dans kekeli sa paume. Le yeƒe asiƒome. Lorsque Jésus a multiplié les pains, Eye Yesu wɔ be aboloawo dzi ɖe dzia. Jésus a marché sur l'eau. Yesu zɔ etsi dzi. Ils étaient encore en train d'évoluer. Eye wo kpɔtɔ ganɔ yim. Les gens continuaient par le suivre. Amewo kpɔtɔ dze eyome. Certains pour avoir encore du pain. Ame ɖewo gale didim be yewoagaxɔ abolo ke. D'autres pour encore avoir comment ils marchent sur l'eau. Bubuwo di be yewoagakpɔ ale yewoazɔ tsi dzie. Mais ce n'était plus le temps Vɔa meganye nuwo be game ma. de voir les gens marcher sur l'eau, Woakpɔ be amewo le tsi dzi zɔm. de voir les pains multipliés. Woakpɔ be abolo le agbɔ sɔm ɖe dzi o. C'est le temps de pouvoir grandir. C'est le temps de pouvoir accepter le Seigneur. C'est le temps de pouvoir le prendre comme son Père. Sa personne tout entière. Le abe wòanye wò ŋutɔ ame na wò blibo ene. Jésus a donné l'enseignement. Eye Yesu fia nu. Et ceux qui attendaient le pain, Eye amewo nɔ mɔ kpɔm na aboloa. Il leur a dit, Egblɔ na wo bena. Laissez tomber cette histoire de pain. Mi ɖe asi kpɔ abolo Le be nya. pain, c'est déjà passé. Abolo be nya va yi. Maintenant là, Fifia ɖe. Regardez-moi. Mi kpɔ nye. C'est moi Jésus. Enye Yesu. C'est moi Jésus. Enye Yesu. C'est moi que vous devez voir. Enye mi ɖo. C'est moi que vous devez adorer. Enye mi ɖo. C'est moi que vous devez suivre. Enye mi ɖo. En toutes circonstances. Le nɔnɔme ɖe sia C'est ɖe. moi. Enye ye. Ils ont compris ça d'une autre manière. Eye wose nua gɔme ɖe bubue. Puisque Jésus leur disait, Eye wònye be Yesu nɔ gbɔgblɔ na wo be. Je suis le pain de vie. Nye nye agbebolo Le la. Pain descendu du ciel. Abolo yi ke ɖi tso Si dziƒo. vous me mangez, Ne mieɖum la. Si vous mangez moi, mon pain là, Ne mieɖu nye abolo la. Vous buvez moi, mon sang là, Mieno nye ʋu la. Vous n'allez plus mourir. Mi magaku ke o. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Jésus était en train de leur dire, Yesu nɔ gbɔgblɔ na wo bena. Croyez en moi, Jésus, Xɔ nye Yesu dzi se. Et vous avez la vie. Eye agbe su mia si. Mais ils n'ont pas compris. Vɔ womese gɔme o. Pourquoi ils n'ont pas compris? Nu ka ta womese gɔme o? C'est parce qu'ils ont bourré leur tête avec le pain. Elabe wotsɔ abolo tsɔ tsaka. Aujourd'hui, les chrétiens ont bourré leur tête avec le pain. Kristotɔwo tsɔ abolo tsaka susu na wo ɖokui. Aujourd'hui, les chrétiens ont bourré leur tête avec les miracles. Wotsɔ nukunuwo tsaka susu Les na wo chrétiens ɖokui. Veulent seulement l'argent. Kristotɔwo le gako dim. Et ils ont oublié celui qui donne l'argent. Woŋlɔ ame yi nana ga la be. Frères et sœurs dans le Seigneur. Nɔviwo le aƒetɔ la me. Jésus te dit ce matin, Yesu le gblɔ na wo le ŋdi ya bena. Accepte-moi. Xɔm. Viens à moi. Va gbɔnye. Viens à moi. Va gbɔnye. Viens à moi. Va gbɔnye. Et le pain que tu cherches, là, Eye abolo yi dim nèle la. Tu l'auras. O la xɔe. Nous avons changé le sens des choses. Míetrɔ tagu na nuawo. Mais ce matin, Vɔa le ŋdi ya. J'espère que quelqu'un viendra à Christ Mexɔ se be ame ɖe ava Kristo gbɔ. Et il verra le bonheur qui lui est prêt. Eye amea akpɔ dzɔgbenyɔe. Alléluia. Amen. Jésus connaît toutes choses. Yesu nya nuwo katã. Lorsqu'il a parlé de manger son corps, Eyi wògblɔ be woaɖu yeƒe ŋutilã la. Les gens qui sont diplômés dans le rapportage, Ame yiwo xɔ agbalẽ le enyawɔwɔ mea. Ceux qui sont diplômés dans les murmures, Ame yiwo xɔ ɖaseɖigbalẽ ils ont liliʋiliʋili commencé me. Par murmurer. Wogadze liʋiliʋilili. Ils ont commencé par aller de gauche à droite. Eye wogadze tsaɖiɖi tso afi yi afi me. Je ne t'avais pas dit. Nyemegblɔe na wò tsã. Ce monsieur-là, Ŋutsu ma. Celui que vous suivez là, Ame ma yi mi kplɔ ɖoa. Il va vous amener dans la brousse. Ele dza kplɔ mi yi be miava tsi gbe me. Tu vois comment il vous insulte? Le kpɔ ale yi wo le mia dzu. Celui qui dit ça là aussi a mangé le pain que Jésus a multiplié. Vɔ ame yi va nɔ nya dɔ ma wɔ ma ya hã ɖu abolo game ke Yesu wɔ abolo aɖe dzia. Les guettetɔ. Rapporteur. Mitrɔ le miaƒe dziwo me. Changez dans vos cœurs. Mitrɔ le miaƒe dziwo me. Changez dans vos cœurs. Mitrɔ le miaƒe dziwo me. Changez dans vos cœurs. Be Yehowa Pour ne que va ɖi na mi. l'Éternel vous soutienne. Les gens sont diplômés dans l'église. Amewo xɔ ɖaseɖigbalẽ le tsɔtsia me. D'aller de sœur en sœur. Be woatso le sista ya gbɔ yi Pour keme gbɔ. détruire leur sœur. Be woave gblẽ woabe sista D'aller de bubu. Frère en frère. Be woayi ɖe nɔvi ya le gbɔ. Pour casser leur frère. Be woave gblẽ woa nɔvi bubu. Cessez ce comportement. Mitrɔ nuwɔna ma. Cessez cette habitude. Mitrɔ agbenɔnɔ ma. Cessez cette vie-là. Minɔ te agbenɔnɔ ma. Si le frère sur qui tu es en train de faire cela, Nɔvi yi nu le le gedia wɔm le. S'il ne te connaît pas, Ne medze si o. Sache que Jésus te voit. Nya be Yesu ya le wò Je kpɔm. dis Jésus te voit. Be Yesu ya le wò kpɔm. Je dis Jésus te voit. Yesu le wò kpɔm. Et si tu ne changes pas, Eye ne metrɔ o la. Il va t'exposer. Ele dza ɖe wò ɖe Jésus gaglagbe. Va t'exposer. Yesu atsɔ wò ɖo gaglagbe. Vaut mieux changer Enyo na wò wu be pour nàtrɔ. Que Jésus puisse te protéger. Ale be Yesu wòatsɔ nu dzi o. Certains ont abandonné l'église à cause de vous. Eye miawo ta ame ɖewo gbe tsɔtsia. Et tu dis que non, c'est parce qu'il ne t'a pas converti. Eye le gblɔ be o ye ŋutɔ metrɔ dzime o. S'il est vraiment converti là, Eye wòtrɔ dzime ŋutɔŋutɔ il ne la va pas partir. madzo o. Qu'est-ce que tu as dit et il est parti? Nu kae wò ya nègblɔ eye wòdzo? Qu'est-ce que tu as dit de lui? Nu ke nègblɔ tso eŋuti? Qu'est-ce que tu as dit d'elle? Nu ke nègblɔ tso nyɔnu ma ŋuti? Frères et sœurs dans le Seigneur, Nɔviwo le Aƒetɔ la. Changeons de comportement, Míatrɔ agbe. Changeons de vie. Míatrɔ agbe. L'enseignement continue mercredi matin. Nusɔsrɔ̃ gale edzi yim kura. Venez, venez, nous allons continuer l'enseignement Miva míayi sur nusɔsrɔ̃ les dzi. Caractéristiques du vrai amour au sein de l'Église. Ku ɖe lɔlɔ̃ vavã le hamea me ƒe dzesidenuwo. Jésus qui connaît tout Yesu yi ke nya nu sia nua. A déjà su ce que les gens là étaient en train de dire. Enya nu yi nene be amewo nɔ gbɔgblɔm vɔ. Il a connu leur murmure. Enya woabe liʋiliʋililiawo. C'est pourquoi, Eya ta au verset 60, nous lisons. Le kpukpui 60 mea. Verset 60. Kpukpui 60lia. Plusieurs de ses disciples, après l'avoir entendu dire, cette parole est dure, qui peut l'écouter? Jésus, sachant en lui-même que ses disciples murmuraient à ce sujet, leur dit, cela vous scandalise? Yohanes ƒe agbalẽ ta 90 kpukpui bla Alléluia. ade kple 69. Il savait ce qu'ils étaient en train de murmurer. Yesu nya nu yi gblɔm ameawo nɔ. Quand on parle de murmure là, Ne wole gblɔ liʋiliʋililia. Ce n'est pas tenir le micro et parler. Menye be nava lé nuƒomɔ anɔ nya gblɔm yi o. Vous allez voir certains, leur habitude, c'est de tenir les oreilles des gens et de mettre leur bouche là-bas. Miakpɔ ame ɖewo nu yi wɔna edzi edzi nye be woatsɔ asi eve atsɔ tonu na ame. Le Il faut changer. Ele bena natrɔ. Avant de commencer, il regarde à gauche et à droite. Eye hafi wòadze gɔme kɔa akpɔ ɖusi akpɔ mia. Il faut changer. O ele be natrɔ. Si ce que tu dis là, Ne nu yi gblɔm ne lea. Ce n'est pas quelque chose qui va empoisonner quelqu'un, Menye nu ava ado aɖi ame ɖe o ado afɔku dis-le ame ɖe o. devant nous tous. Ekema gblɔe na míawo katã. Est-ce ça? Dis-le devant nous tous. Gblɔe na míawo katã. Ce n'est pas parce que Baba n'est pas encore arrivé que tu vas regarder et commencer par parler. Baba va entendre. Il va entendre. Menye be eye baba mekpɔ va ɖo ha ɖo ta nakpɔ afi afi atɔ nuƒoa ƒoƒo ao. Baba, Baba ah ok. Salut le. Ne baba megali o ekpɔ be meli o eye ne le va le be nya gblɔ hã la egbɔnɔ se ge. Jésus savait ce qu'il disait dans leur murmure. Yesu nya nu yi gblɔ wole le woabe liʋiliʋililia me. C'est pourquoi j'aimerais te dire que Jésus est omniscient. Il connaît tout. Nu ma ta me di ma gblɔ na wo bena Yesu la enya nuwo katã. C'est comme certains qui s'amusent. Ele se ame ɖewo nɔna fefem. Et ils pèchent, ils disent que personne ne le voit. Eye wonɔna nu vɔ̃ wɔm le fefe wɔwɔ ame agblɔ be ame aɖeke mele yewo kpɔm Ça, c'est amusement, ça, non? o. Nu ma fefe wɔwɔ ye ma. Jésus connaît tout. Yesu nya nuwo katã. Alléluia. Amen. Jésus connaît tout. Yesu nya nuwo katã. Jésus te connaît. Yesu dze si wo. Je suis content parce que Jésus me connaît, Jésus te connaît. Me dzidzɔm elabe Yesu Mais dze si sache eye wòdze si wo hã. qu'au-delà de cela, Wònyae be le to vo na ema. il sait ce que tu penses dans ta Enya nu yi tête. susum nèle le tame. Ces murmures qu'ils étaient en train de faire. Liʋiliʋi yawo nɔ lilim la. Jésus leur a posé la question. Yesu va bia wo se be. Ça vous scandalise? E ewɔ e e e e ewɔ moya na mia. L'enseignement là vous scandalise? Nufiafia ya ɖe ewɔ moya na mia. Manger ma chair, boire mon sang vous scandalise? Woaɖu nye ŋutilã ano nye ʋu aɖe ye wɔ moya na mia. Frère, Nɔviwo. Sœur, Nɔviwo. Le Seigneur va te dire ce qui est bon pour toi. C'est ça qu'il va te dire. Nu yi ke nyo na wo ɖe ya koe aƒetɔ la agblɔ na wo. Dis-moi Amen. Alléluia. Amen. Ce qui est bon pour toi, Nu yi nyo na wo la. C'est ça que le Seigneur va te dire. Eya ye aƒetɔ la agblɔ na wo. Il sait tout. Ewɔna nuwo katã. Enya nuwo katã. Jusqu'à ce qu'à savoir que ce que lui-même il a choisi, son église, sa petite église, Eye il a créé là. Wònye hã bena ame yiwo ke ye ŋutɔ ye tia ɖe yewo ɖokui ŋuti ye yewo le abe tsɔtsi vi ɖe ene la. Il y avait Satan parmi eux. Satana le woa dome. Ceux qui savent faire la proportionnalité. Ceux qui savent faire la proportionnalité, Ame yiwo nya ale yewo dzidzena nuwo il ama faut ɖe faire nua. 1 sur 12. Satan, 1 sur 12. Satan. Woakpɔ be le 12 me la, ɖeka nye Satana. Et compter notre nombre ici. Eye woakpɔ be ne woma mí ɖe 12, 12, 12 ɖe teƒe nene ye wola kpɔ. Il faut voir combien de Satan on peut avoir au milieu de nous. Eye ne woakpɔ ɖa bena ɖe Satana ame nene ye ate ŋu anɔ mía dome ma. Dis, moi je ne serai pas Satan. Gblɔ be nya nye manye Satana o. Dis là, je ne serai pas Satan. Gblɔe. Je ne serai pas Satan. Manye Satana o. Alléluia. Amen. Si tu refuses, Ne egbe, le diable va te mettre dans son camp. Abosam ahe wò da ɖe eƒe asaɖa me. Jésus savait que 1 sur 12 était Satan. Yesu ya nye xoxo be ɖeka le 12 dome la enye Satana. Permettez-moi d'ouvrir cette parenthèse. Mi ɖe asi be maʋu Frère. ahatsɔla yawo. Sœurs, Nɔviwo dans l'église, le tsɔtsia me. Attendez-vous à ces gens-là. Ils vont exister. Mi nɔ gbesɔsɔ be ale ƒe ame yawo ya le dza nɔ mia dome. Qu'est-ce que l'envie dit, ma? Nka gblɔ me lãwui gale ma. Je dis, Me bena ɖe. attendez-vous Mi nɔ gbesɔsɔ que dans l'église, be le tsɔtsia me ɖe. ces gens pareils Ale ƒe amewo tɔgbea vont exister. wole dza nɔ mia dome. Mais que ça ne soit pas toi. Vɔa megava nye be wòe o. Je dis que ça ne soit pas toi. Me be meganye bena ewòe o. Que ça ne soit pas moi. Meganye bena enye ye o. Que ça ne soit pas moi. Meganye bena enye ye o. Judas était là. Yuda nɔ afi ma. Jésus le connaissait. Yesu dze sii. Même avant que Judas n'aille accomplir sa sale besogne, Jésus le connaissait. Vɔa kaka havie ne Yuda wòava wɔ eƒe dɔ ƒoɖiƒoɖi ma ɖe, Yesu dze sii xoxo. Le but de Jésus en l'amenant, Gɛmɛ Yesu ne kplɔe va taɖodzinu yi nɔ Yesu sia, c'est qu'il puisse changer. Eyae nye be ne wòate ŋu atrɔ. Frères et sœurs dans le Seigneur, Nɔviwo le Aƒetɔ la me. le Seigneur nous connaît. Aƒetɔ la dze si mí. Il connaît chacun de nous. Edze si mía dometɔ ɖe Et sia ɖe. laisse-moi te dire Ɖe asi magblɔ na wò que bena parce qu'il te connaît, eye wònye be wòdze si wò il la, ne te laissera pas aller à la dérive. Maɖe asi wò be nàtra mɔ o. Si tu acceptes de laisser à lui, Ne elɔ̃ be aɖe asi ɖokuiwò nɛa, il ne va pas t'abandonner. Magblẽ wò ɖi o. Il te connaît. Edze si wò. Il sait de quelle famille tu viens. Enya ƒome yi me Il nètso. sait de quelle maison tu es sorti. Enya aƒe yi me nètso. Il connaît ta femme. Edze si Il srɔ̃. connaît ton mari. Edze si srɔ̃ŋutsua Il hã. sait ce que ton mari est. Enya nu Il sait srɔ̃ŋutsua comment il nye. te traite. Enya ale yi ŋutsua wɔna Jésus kpli te wò. connaît. Yesu dze si wò. Mais laisse-moi te dire Ɖe asi magblɔ na wò que bena parce qu'il te connaît, eye wòdze si wò il ta, va te tenir par la main. ele dza lé asi na Il wò. va te tenir par la main. Alé alɔ na Il wò. suffit que tu acceptes Wò alɔ ko. lui tendre ta main. Be nàtsɔ wò asi Il ɖo va nɛ. te tenir par la main. Eya alé asi na wò. Jésus n'est pas tout puissant seulement. Yesu menye ŋusẽwo katã Il tɔ ne ɖeɖe nous o. connaît pas seulement. Menye be dze si mí ɖeɖe ko. Mais ce que Jésus est encore, Nu Yesu ganye la, c'est qu'il est la vie. eye nye be eganye agbe. Jésus est la vie. Yesu ye nye agbe. Et il donne la vie. Eye wònana agbe. Reçois la vie de Jésus ce Ɔ matin. Yesu va agbe ma le ŋdia. Reçois la vie de Jésus ce Ɔ Yesu matin. va agbe ma le ŋdia. Reçois la vie de Jésus ce Ɔ matin. Yesu va agbe ma le ŋdia. Pour connaître Jésus, Be ne nàtsɔ dze si Yesu il wa, faut savoir qu'il est tout puissant. ele be nànya be nye ŋusẽwo katã tɔ. Connaître Jésus, Be nànya si Yesu la, c'est qu'il connaît tout. nye be enya nuwo katã. Connaître Jésus, Ne adze si Yesu c'est la, qu'il est la vie. nye bena enye Il donne la vie. enana agbe. C'est pourquoi lorsque les gens ont commencé par quitter, Eya ta yi amewo dze ɖikeke. les gens ont commencé par partir. Amewo dze dzodzo. Lorsqu'ils sont partis, Eye wodzo yia, il restait les 12. Ekpɔtɔ 12awo. Et Jésus dit, Eye Yesu gblɔ bena, et vous, ke miawo ya ɖe, vous n'allez pas partir? Mi mele dzodzo ge oa? Oh, pasteur Kenye Yama. C'est quel pasteur encore ça? Pasteur Nyahamevio Keke Keke Le pasteur a renvoyé les membres, nous, le peu qui reste là. Egba dzi be woatsɛ woadzo. Il veut que le peu là aussi quitte. Pasteur Keyama. Quel genre de pasteur ça? Frères et sœurs dans le Seigneur. Nɔviwo le Aƒetɔ la me. J'aimerais dire à quelqu'un ce matin Medi bena magblɔ na ame ɖe le ŋdi ya bena qu'il faut grandir. ele bena natsi. Il faut grandir dans Ele le bena Seigneur. natsi. Même avec Judas, Eye Yuda gali hã. Toi, tu vas aller au ciel. Woawo ya wò la yi dziƒo. Je dis avec Judas, Ne Yuda gali hã. toi, tu vas aller au ciel. Woya wò la yi dziƒo. Parce que tu connais celui que tu as suivi. Elabe nya me yi ne Il kplɔ ɖo. s'appelle Jésus de Nazareth. Be Yesu Il Nazareth. est le Tout-Puissant. Eya nye ŋusẽwo katã Il tɔ. connaît tout. Eya nya nuwo Il katã. donne la vie. Eya nye nana Il agbe. donne la vie. Nana agbe. Il donne la vie. Enana agbe. Omakuolo. Tu ne mourras pas. Omakuolo. Tu ne mourras pas. Omakuolo. Tu ne mourras pas. Tu vivras. Tu vivras. Tu vivras. Tu vivras. Elabena agbenala su asiwò. Parce que tu as celui qui donne la vie. Alléluia. Amen. Pierre a dit, Petro gblɔ bena. Tu nous dis de partir. Ebena míadzo ɖe. À qui irons-nous? Ame ka gbɔ ye míayi? À qui irons-nous? Ame ka gbɔ ye míayi? Vers qui veux-tu aller? Vers qui veux-tu aller? Ame ka gbɔ ye wò ya ne di be yeayi? Vers qui veux-tu aller? Ame ka gbɔ ye ne di bena yeayi? Vers qui veux-tu aller? Ame ka gbɔ ye ne di be yeayi? Parce que tu n'as pas de femme. Donc tu vas partir. Parce que tu n'as pas de femme. Ahan. Eyi mekpɔ nyɔnu ɖe o ta ne be yeadzoa. Parce que tu n'as pas trouvé de mari. Eyi mekpɔ ŋutsu ɖe o ta. Donc tu vas partir. Ne bena yeadzoa. Vers qui veux-tu aller? Ka gbɔ ye ne di be yeadzo yi? Vers qui Ame ka gbɔ veux-tu aller? ye ne di be yeadzo yi? Ce matin, Le ŋdi ya. Peut-être tu as déjà plié bagage dans ton cœur. Ɖewohĩ le wò dzime eƒo te agba vɔ kekeŋ. Tu es découragé jusqu'à prendre la décision. Eye dzi ɖe le ƒo na wò ale gbegbe be nèva wɔ tiatia. Nyemanɔ haya me ɣli la ɖi ɖe tanye o. Je ne vais pas rester dans cette église jusqu'à les gens vont me voir. Eɣli ma ɖi ɖe ta o. Les gens ne vont Mebe pas. eɣli ma ɖi ɖe ta o. Les gens ne vont pas crier. Eɣli ma ɖi ɖe ta o. On ne va pas crier. Yehowa la kɔ va si dzi. L'Éternel, Yehowa la kɔ va si dzi. l'Éternel lève ta main. Agbenala la kɔ va si dzi. Le donneur de vie lève. Agbenala la kɔ va si Le dzi. donneur de vie lève. Agbenala la kɔ va si Le dzi. donneur de vie lève la main. Oh, frère, Non. sœur, Nɔviwo, le Seigneur Aƒetɔ la, qui donne la vie, enana agbe. c'est auprès de lui que tu es ce matin. Eya gbɔ ye nèva le ŋdi ya. Il va te donner la vie. Eye wòana wò agbe. Il va te donner la vie. Ana wò agbe. Il va te donner la vie. Ana wò agbe. Prie le Seigneur. Il faut prier. Azɔ ɖe, do gbe ɖa Prie nɛ. le Seigneur. Do gbe ɖa nɛ. Est-ce que tu connais le Seigneur? Ɖe ne dze si Aƒetɔ la. Est-ce que tu le connais? Ɖe ne dze sia. Si oui, prie le ce matin. Dze sia do gbe ɖa nɛ. Si tu le connais, prie le ce matin. Dze si koa do gbe ɖa nɛ le ŋdi ya. Si tu le connais, prie le ce matin. Dze si koa do gbe ɖa nɛ le ŋdi ya. Dis-lui ce qui est ta crainte. Gblɔ nu yi le. Dis-lui ta peur. Gblɔ nu yi le do vɔvɔ̃ na wò nɛ. Dis-lui ce qui te rend peur. Nu yi le do vɔvɔ̃ na wò gblɔe nɛ. Le Seigneur est là. Aƒetɔ la li. Le Seigneur est là. Aƒetɔ la li. Le Seigneur est là. Aƒetɔ la li. Parle, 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 parle. Bono, bono. Parle-lui ce matin. Gblɔ nya nɛ Parle-lui le ce matin. Gblɔ nya nɛ le Parle-lui ce matin. Gblɔ nya nɛ le Parle-lui ce matin. Gblɔ nya nɛ le Parle-lui ŋdi ya. ce matin. Gblɔ nya nɛ le ŋdi ya. Prie le Seigneur. Prie le Seigneur. Do gbe ɖa na Aƒetɔ la. Prie le Seigneur. Do gbe ɖa na Aƒetɔ la. Prie le Seigneur. Do gbe ɖa na Aƒetɔ la. Vers qui veux-tu aller? Ame ka gbɔ ye nèbe yeayi? Vers qui veux-tu aller? Ame ka gbɔ ye nèbe yeadzo yi? Vers qui veux-tu aller? Ka gbɔ ye nèbe yeadzo yi? Vers qui veux-tu aller? Ame ka gbɔ ye nèbe yeadzo yi? Jésus a la parole de la vie éternelle. Yesu si ye agbe mavɔ nyawo Ce n'est le. pas la vie de cette terre seulement, Anyigba ya dzi be agbe ɖeɖe ko. mais la vie éternelle. Agbe La mavɔ. vie éternelle. Agbe mavɔ. La vie éternelle. Agbe mavɔ. Prie le Seigneur, prie le Seigneur. Do gbe ɖa. Prie le Seigneur, prie le Seigneur. Do gbe ɖa. Prie le Seigneur, prie le Seigneur. Do gbe ɖa na Prie Aƒetɔ la. le Seigneur. Do gbe ɖa na Aƒetɔ Ça la. va changer. Enoa la Ça va changer. Enoa la Ça va changer. Enoa la Ça va changer. Enoa Ça la va changer. Enoa Ça la va changer. Ça va changer. Enoa Prie la le Seigneur. Do gbe ɖa na Aƒetɔ la. Christ, c'est la vie recherchée de mon âme. Oh Seigneur, soutiens ma foi. Christ, c'est la vie recherchée de mon âme. Oh Seigneur, soutiens ma foi. Prends-moi, Seigneur, dans mon état. Dieu de Jacob, soutiens ma foi. Prends-moi, oh Seigneur, dans mon état. Dieu de Jacob, soutiens ma foi. Christ est la vie recherchée de mon âme. Oh Seigneur, soutiens ma foi. Christ est la vie recherchée de mon âme. Oh Seigneur, soutiens ma foi. Oh, prends-moi, Seigneur, dans mon état. Dieu de Jacob, soutiens ma foi. Mama la xɔ nya ɖe akɔ na hamea. Ame aɖe yi ke dzi ɖe le ƒo le ŋdi ya. Ame aɖe yi ke mɔkpɔkpɔ bu ɖe le ŋdi ya. Yehowa ne gbɔ agba ame aɖe. Yehowa ne trɔ ame aɖe gbɔ va. Yi ƒe ɖeke megale mía si wu Yesu gbɔ o. Yi ƒe ɖeke megale mía si tsɔ wu Yesu gbɔ nɔnɔ o. Manɔ gbɔwò, manɔ gbɔwò, Yesu ye. Manɔ gbɔwò, manɔ gbɔwò, manɔ gbɔwò, manɔ gbɔwò, manɔ gbɔwò, Yesu ye. Manɔ gbɔwò, manɔ gbɔwò. Nye dzidzi, ye nye be Yesu manɔ gbɔwò, ye manɔ gbɔwò, manɔ gbɔwò. Amenuvela agbenala, míaƒe dzidzi ŋuti ya nye bena míanɔ gbɔwò. Eya ŋuti ye míeva xɔa me ɖo. Eya ŋuti ye míewɔ tsatsa be míasubɔ wò ɖo. Vɔ le mɔzɔzɔa mea, Aƒetɔ, xexea me be nuwo va dona ŋklẽ na mí. Xexea me be nyatsoamewo, hiãkamewo, nyadzɔɖeamedziwo, tetekpɔwo, dodokpɔwo, yometsitsiwo, dɔlélewo, Aƒetɔ, wova hena mí ɖe enu eye wova gbɔdzɔna míaƒe xɔsewo. Ɖeko wòva wɔna gaɖo mɔ be míva kpɔna wo le míaƒe ŋkɔ abe mɔxenu yiwo woxe mɔ na mí bena mímate azɔ ayi ŋkɔ o. Gake wozuna towo le ŋkɔ na mí. Vɔa míewɔ tsatsa. Eyime ke ame aɖe va xɔ ya me le ŋdi ya, egɔme koe nye bena edzi be yeadze yowòme ye. Eye wɔe be ele tsi kaka va kɔ ɖe le ŋdi ya. Ta enya yi ke nègblɔ na mí le ŋdi ya, elɔ mí ɖe nu gake míedzi bena Gbɔgbɔ Kɔkɔe neva do ŋusẽ mí. Ne mímedzi be míadze yowòme oa, mímava o. Eyime ke míeva Yehowa, oo, dɔme netrɔ ɖe mía ŋu le ŋdi ya. Nublanuikpɔla yi ke nènye, Aƒetɔ, kpɔ nublanui na wò hamea. Yesu, kpɔ nublanui na viwòwo. Ame aɖe yi ke vevesese ɖe le akɔ dzi na, Aƒetɔ, wònye bena hiãkame ye, wònye be nunɔmanɔamesi ŋɖe ʋue te ɖoe. eye wòle dzidzim mele kpɔkpɔm o. Ame ɖea dɔléle zu agba nɛ eye be dzidzɔ lãmesẽ be dzidzɔ yi ke wòakpɔa, Aƒetɔ megale eteƒe nɛ o eye wòtsaka le susu me. Wobu tame ʋuu kekeke. Yehowa nɔnɔme ɖe kpekpe yi ke le do ŋklẽ na ŋutilã ɖe le ŋdi ya eye wòle tsaka ye be subɔsubɔ azɔlia mete le ŋgɔgbe yim oa? Dziƒo do wò asi ɖo ɖa. Xɔnametɔ xɔ na viwòwo le ŋdi ya. Gbɔgbɔ kɔkɔe wò yi ke sena ame be luʋɔ ƒe ŋeŋe eye nèwɔna eŋuti dɔa, Yehowa se wò hamea ƒe ŋeŋe le ŋdi ya. Ame aɖe yi ke le ŋeŋem le nɔnɔme aɖe te, ame aɖe yi ke ebe luʋɔ lé blanui, Yesu ge ɖe luʋɔ ma me. Yehowa ge ɖe luʋɔ ma me. Eyi me ke nusrɔ̃lawo kpɔ o, eye woɖi amewo do go nu kpekpe, eye vɔvɔ̃ lé woa? Yesu, eyi me ke Petro bena ɖe gbe mava, eye nèɖe gbea, kasia wòge ɖe aƒua dzi le gɔmedzedzea, dzidzɔkpɔkpɔ ɖe ge ɖe eme. Ekpɔ bena yele wɔ experience, yele numetoto ŋdaŋdɔnu ɖe wɔm, eyi medzɔ le ebe agbe me kpɔ o. Ekpɔ eɖokui le kɔkɔƒe ɖe. Yehowa, na be numetoto ya neva na nyɔnu aɖe, na be numetoto ya neva na ŋutsu aɖe, na be neva sɔhɛ aɖe ƒe agbe me. Yesue! Gbɔgbɔ kɔkɔe! Gbɔgbɔ kɔkɔe! Eye ne mexɔ na mi o, ame kae xɔ na mi? Abe ale Petro gblɔe, minyae be wòe nye agbenala, ewòe nye ŋutifafanala, ewòe nye dzidzɔnala, ewòe nye lãmesẽnala, ewòe nana nuɖuɖu mi míɖuna, ewòe nana ga, ewòe nana nu sia nu. Ta eya ta míeva ɖo. Yehowa, do wò asi ɖo ɖa. Wɔe bena míatsɔ ŋutikɔkɔe atsɔ ana wò. Eye megagblẽ wò dɔla ɖe asiwò me. Yehowa nagayɔe taŋtaŋ, eye nu yiwo nye hiahiã nɛ tsã nawɔe nɛ. Na like míabe xɔsewo. Like mí ɖe agakpea dzi goŋgoŋgoŋgoŋ. Aleke ke wòanɔ tsã, míaƒe ŋkuwo nenɔ dziwò ɖaa, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Que le Seigneur nous bénisse ce matin. Aƒetɔ la neyra mi le ŋdi ya. Nous allons nous approcher de la table du Seigneur. Míele dza te ɖe Aƒetɔ la ƒe kplɔ̃ nu. Ceux qui ne sont pas baptisés par immersion ne s'approchent pas. Ame yiwo mexɔ nyɔnyrɔ o, womenyrɔ o le tsi me o la, megava o. Ceux qui sont sous discipline ne s'approchent non plus. Ame yiwo le alo wohe wo ɖe megbe, woawo hã megava o. Les enfants, naturellement, comme ils ne sont pas passés par les eaux du baptême, ne viennent pas. Eye ɖeviwo hã, elabe womekpɔ nyrɔ ɖeviwo o ta, woawo hã womava o. On devait présenter les cartes de membres aujourd'hui, mais plusieurs ont plaidé pour cela. Mais la prochaine fois, que tout le monde soit prêt avec sa carte de membre Eye avant de passer. Egbea hamevinyenye gbalẽe ame sia ame ɖo la lé ɖe asi hafi ava kplɔa nu vɔa, ame ɖewo va ɖe kuku kpɔe be míagade ɖo ga bubu me dzi. A Nànɔ dzadzraɖo be ne gamea gava su la, àlé wò hamevinyenye ƒe agbalẽ ɖe asi. S'il vous plaît, approchez. Deux personnes, quand elles le prennent, ça passe vite. Ils prennent vite fait pour. Oui. La dernière personne. Alléluia. Alléluia. Amen. Nous disons merci à ceux qui ont contribué pour avoir ces plateaux. Que le Seigneur vous bénisse. Míele akpe dom na ame yiwo katã gome be agba yawo ne te ŋu su mía sia. Le comité Ah, on de est là. l'église a complété pour prendre le deuxième lot de plateaux. Ke kɔmitia va tsɔ ega kpe be míate ƒle agba kɔtɛawo. Nous allons supplier notre bien-aimé Naya et notre bien-aimé Togo. Vous allez monter au niveau de la chorale. Vous montez au niveau de la chorale. Vous les servez comme ils ne sont pas nombreux et vous redescendez dans cette rangée. Nous allons prier. Míado gbe ɖo ɖa. Baissons les têtes. Míabɔbɔ ta. Seigneur, nous faisons ceci pour être encore plus proche de toi. Aƒetɔ míele ya wɔm be míagate ɖe nuwò ɖe dzi. Mais tu nous dis de ne pas le faire dans le péché. Vɔa egblɔ na mí be mímagawɔe le nu vɔ̃ me o. Pardonne ce matin. Tsɔ ke le ŋdia. Pardonne ce matin. Tsɔ ke le ŋdia. Pardonne ce matin. Que Que ton sang lave ton peuple ce matin. Wò ʋu la Que nous soyons dignes de nous approcher de cette table. Ate ɖe kplɔa nu. Bénis les hommes, Yra ŋutsuawo. bénis les femmes, Yra nyɔnuawo. bénis les jeunes gens, Yra bénis les jeunes sɔhɛawo. filles. Yra Et ɖetugbiawo. que nous puissions nous approcher de la Be table míate ŋu ate ɖe kplɔ la nu d'une manière digne. ɖe bubu me. Et que ce corps Eye ŋutilã sia, et ce sang ʋu sia, qui sont des symboles de ce pain et de cette coupe yiwo le fassent abolo du bien à kple ton nunono ya église. teƒe wɔla Au woawɔ nom nyuie de na mí. Jésus, Le Yesu ƒe qu'à ŋkɔ me. travers cette sainte scène, nous soyons encore plus proches de toi. Be to ya me la míagate ɖe nuwò. Merci Seigneur. Akpe na wò Aƒetɔ. Amen. Amen. Ok. Groupe musical, vous nous aidez. Vous venez, vous prenez et nos frères redescendent dans cette rangée. Voilà. Ah, vous avez reparti. J'ai l'assurance Un plat de pain et deux vins. Le pain vient d'abord. Vous venez. Ceux qui sont prêts, vous vous levez par derrière. Vous venez, vous prenez le vin. Approchez-vous. Vous prenez le vin. Quand vous prenez le pain, vous prenez le vin. Le deuxième prend le pain, il passe ici pour le vin, pour que ça aille rapidement. Voilà. Oui, passez, passez, passez. J'ai l'assurance. C'est la même chose ici. Oui, commencez par derrière. Vous prenez le pain, vous prenez le vin et vous allez à votre place. Son sang m'a lavé, m'a racheté. Ok, si les verres vont vous gêner, vous les mettez Et ici. l'Esprit Saint Prends, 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 prends. régénéré. Merci. C'est mon histoire, c'est là mon chant. Louer mon sauveur à chaque instant. C'est mon histoire, c'est là mon chant. Louer mon sauveur à chaque instant. Blessed assurance, Jesus. La rangée là aussi peut lever. La rangée là peut se lever. Oh, what a Mesdames, ceux qui sont prêts dans cette rangée, levez-vous et venez. glory divine. Here of salvation, Approchez, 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 s'il vous plaît. precious of blood, born of the Spirit, washing in blood. Savior, other than Lord. Jesus Les hommes de la deuxième rangée se lèvent. Les hommes de la deuxième rangée. This is my song, praising my Savior all the day long. J'entends ta douce voix. Jésus, je viens à toi. Je viens au Seigneur, lave-moi dans le sang de la croix. J'entends ta douce voix. Elle me dit, crois en moi. Je crois au Seigneur, garde-moi dans le sang de ta croix. J'entends ta douce voix. Elle pénètre en moi. Elle me dit d'aimer comme toi, de l'amour de la croix. Jésus, roi des rois, Jésus, roi des rois, qui mourut pour moi. Oh, je peux mourir avec toi sur Jésus, roi des rois, oh, La rangée des femmes au milieu. Jésus des rois. La rangée des femmes au milieu. Ceux qui sont prêts, levez-vous. Qui mourut pour moi. Je veux mourir avec toi sur la croix. Jésus, roi des rois, qui mourut pour moi. Je veux mourir avec toi sur la croix. Jésus, roi des rois, Jésus, roi des rois, qui mourut pour moi. Je veux mourir avec toi sur la croix. J'errais dans un monde dur et froid, sans savoir que par amour pour moi, Jésus s'était donné sur la croix à Golgotha. J'errais dans un monde pur et froid, sans savoir que par amour pour moi, Jésus s'était donné sur la croix à Golgotha. C'est là que mes péchés sont tombés. C'est là que Jésus m'a tout donné. Le pardon, la paix, la liberté. Kalvari Yesu ku ɖo. Afi ma mekpɔ tsɔtsɔke li. Kalvari Yesu ku ɖo. Afi ma mekpɔ tsɔtsɔke li. Afi ma edo ɣli be Eli Eli. Afi ma mekpɔ tsɔtsɔke li. Afi ma edo ɣli be Eli Eli. Afi ma mekpɔ tsɔtsɔke li. Kalvari Yesu ku ɖo. Et la rangée des jeunes filles, s'il vous plaît, levez-vous. Afi ma mekpɔ tsɔtsɔke li. Kalvari Yesu ku ɖo. Afi ma mekpɔ tsɔtsɔke Priez le Seigneur, remerciez le Seigneur. Afi ma edo ɣli be Eli Eli. Afi ma mekpɔ tsɔtsɔke li. Afi ma edo ɣli be Eli Eli. Afi ma mekpɔ tsɔtsɔke li. Servez-le, servez-le. Afi ma edo ɣli be Eli Eli. Afi ma mekpɔ tsɔtsɔke li. Afi ma Yesu do ɣli be Eli oh Eli. Afi ma tsɔtsɔke li. Afi ma edo ɣli be Eli Eli. Afi ma Yesu nam tsɔtsɔke. Afi ma edo ɣli be Eli Eli. Afi ma tsɔtsɔke. Eloma nyemenya nu si ta o. Yesu lɔ̃m lo nyemenya nu si ta o. Eloma nyemenya nu si ta o. Yesu lɔ̃m lo nyemenya nu si ta o. Le Kalvari to dzi ati tso galanu. Yesu lɔ̃m nyemenya nu si ta o. Le Kalvari to dzi ati tso galanu. Yesu lɔ̃m nyemenya nu. Oui, allez, allez vers les jeunes filles. Elɔ̃m lo nyemenya nu si ta o. Levons-nous, levons-nous tous ensemble. Ere koko miatsi te. Nyemenya nu si ta o. Elɔ̃m nyemenya nu si ta o. Yesu lɔ̃m lo nyemenya nu si ta o. Hey, le Kalvari to dzi ati so galanu. Yesu lɔ̃m nyemenya nu si ta o. Oh, le Kalvari, Kalvari so galanu. Yesu lɔ̃m nyemenya nu si ta o. Oh, la ta. Ena mekpɔ be Yesu ʋu la ta. Ena mekpɔ be Yesu ʋu la ta. Ena Mekpɔ gbe. ʋu la ta. Ʋu la ta. Ye mekpɔ gbe. Ʋu la ta. Ena mekpɔ be ʋu la ta. Ena Mekpɔ gbe. Yesu ʋu la ta. Ena Mekpɔ gbe. Ʋu la. Remercie le Seigneur. Remercie-le pour la vie qu'il t'a accordée. Remercie le Seigneur pour son amour. Dis merci à Dieu. Dis merci à Dieu. Dis merci à Dieu. Dis merci à Dieu. Dakpe na Mawu. Ena me gbɔgbe wulɔta. Wulata ye me kpɔgbe. Sans le sang de Dieu, je suis Rien dans ce monde. Sans le sang de Jésus, Je suis rien dans ce monde. Sans le sang de Jésus, je suis rien dans ce monde. Sans Dans le sang de Jésus, je suis rien. Oh, sans le sang de l'agneau, je suis rien dans ce monde. Sans le sang de l'agneau, je suis rien dans ce monde. Sans le sang de Jésus, Je suis rien dans ce monde. Sans le sang de Jésus, je suis rien. Vulata, Ena me kpɔgbe, Yesu vulata, ena me kpɔgbe, Yesu vulata, ena me kpɔgbe. Wulata, wulata, ye me kpɔgbe. Ensemble, nous allons sur notre bien-aimé Kolani Thibaut qui va élever sa voix. Dis merci au Seigneur pour son amour de nous permettre de participer à la sainte table. Míawo katã míawɔ ɖeka kple mía nɔvi Thibaut be wòakɔ gbe dzi ada kpe ɖe Mawu ɖe eƒe lɔlɔ̃ ya yi ke wɔ bena míete yi eƒe kplɔ nu le ŋdi ya. Kolani Thibaut. Alléluia. Amen. Notre Seigneur et notre Dieu, ce matin, nous voulons te donner toute la gloire et l'honneur qui t'est dû. Merci pour la grâce infinie que tu nous permets de jouir. Merci pour cette occasion que tu nous as accordée de nous approcher de ta table et que par cette cérémonie, ton alliance avec ton peuple soit renouvelée. Merci, Seigneur Père, de nous avoir accordé cet instant, Seigneur, d'avoir accordé cet instant à ton serviteur, à ta servante, de bénéficier, Seigneur, de toutes les grâces excellentes et de tous les dons parfaits qui découlent de ce moment. Papa, nous bénissons ton nom pour la vie de toute cette Église, pour la vie des responsables qui ont mis ce programme et qui a permis qu'il soit exécuté ainsi. Merci pour la vie des adultes, pour la vie des enfants, pour la vie des bébés, pour la vie de ceux qui sont présents aujourd'hui, de ceux qui ne sont pas présents. Parce que, Seigneur, par cette alliance, par le renouvellement de cette alliance, ta grâce a atteint toutes les couches de cette Église. Merci, Seigneur, parce que par ce moment, Éternel des armées, tu permets à quelqu'un de retrouver la confiance en soi. Tu permets à quelqu'un de retrouver le courage. Tu permets à quelqu'un d'affronter les défis et de les relever. Par cette alliance, Seigneur, tu confirmes et affirmes ta présence tout autour de ton peuple. Tu confirmes, Seigneur, que tu ne l'abandonnes pas et que tu ne l'abandonneras pas, mais que tu seras avec nous et la victoire sera notre partage. Papa, merci, Seigneur, de ce que tu es désarmé. Tu communiques la guérison à quelqu'un par cette sainte cène. Merci de ce que tu communiques, Seigneur, la fertilité. Tu communiques la réussite. Tu communiques le succès à quelqu'un par cette nouvelle communion. Merci, Seigneur, pour toutes les grandes choses, les choses immenses, Seigneur, les choses que nous ne saurons compter dans cette prière. Merci parce que tu le fais au-delà même de ce que nous te demandons. Que toute la gloire, l'honneur, la célébration et les attentions reviennent à toi et à toi seul. C'est au nom de Jésus que nous t'avons prié et reçu. Amen. Amen. Merci pour votre présence et votre attention. Míeda kpe ɖe miaƒe vava kple toɖoɖo ta. Par la grâce de Dieu, nous avons encore acheté certains micros. Mawu la ve mía nu míagaƒle enuƒomɔ ɖewo. Et un autre appareil très important, vous aurez. remarqué la nature du son ce matin qui est un peu plus clément. Kple dɔwɔmɔ bubu ɖewo hã yiwo ke le vevie miate ŋu ade dzesie be nuwo ƒe dɔwɔwɔ le ŋde ya ka ɖe me vi ɖe wu. Merci pour vos efforts. Akpe ɖe miaƒe agbagbadzedzewo ta. Ça nous a coûté beaucoup. Nuawo ɖu ga na mi vie alo ɖu ga na mi sugbɔ. C'est bon pour la gloire de Dieu. Vɔa enyo hena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Vous nous excusez pour le temps à cause de ce culte spécial de présentation d'enfants et de Sainte Cène qui nous a pris le temps. Medo taflatse be míexɔ game le mia si vie elabe mikpɔ wɔnawo ŋde ya viɖeɖeto kple kplɔ̃tidede. À la fin, la commission projet AGR attend et nous les hommes aussi, nous attendons pour notre jeûne et prière. Que le Seigneur vous bénisse. Commission AGR kple dɔwɔwo ƒe commission kple ŋutsuwo katã mianɔ te na miaƒe gododoawo lo. Mawu nedzɔ mia nu. Amen. Va mea mi ɖe kuku míadzra míabe xɔtua be nudzɔdzɔ eye míakpe commission yiwo kpe kpɔna xɔa be nudzɔdzɔwo nyawo gbɔ bena woava xɔ microa. Que le Seigneur bénisse l'homme de Dieu. Nous allons prier la commission qui s'occupe de la construction de nous inviter à apporter les fonds pour la construction. Ah, commission projet, la ok. commission projet. Alléluia.